Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sore teman-teman youtuber, teman-teman subscriber. Ini sekarang saya ada di pinggir kali, bos. Ini di daerah perkotaan, Kota Pamekasan. Dan di belakang saya ini jalan raya, bos. Jalan raya, bos. Oke. Bos. Dan ini strike pertama. Itu bos, Pemtocil strike pertama, bos. Jadi karena target pada kali ini saya pakai umpan lumut. Karena targetnya itu ikan nila. Oke bos, doakan ya, semoga strike bertubi-tubi dan bisa membuahkan hasil yang maksimal biar kalian terhibur. Oke, mari ikuti video kali ini dan saksikan sampai selesai. Mantap. Strike boy. Ini boy, ukuran 2 jari boy. Oke, mantap. Mari kita lanjutkan. Semoga di bawah masih banyak ikannya bos, karena ini spot baru bagi kita bos. Oke, ini di sebelah saya, ini di belakang saya, ini jalan raya soalnya bos. Mantap. Rilis ya. Kita rilis bos. Oke, karena tidak masuk ukuran.